Salvatore, lauda duce me pastorem in hymnis et canticis, quantum potest tantum aude, quia maior omni laude, nec laudare sufficis. Laudis thema specialis annis vivus et aetius hodie properitur, quem in sacra mense celebrem turbae fratrum duodene datum non ambicitur. Si laus plena, sit bonora, si iucunda, sit decora, mentis iubilatio. Dies enim solemnis agitur, in qua mense prima recolitur huius institutio. In hac mensa novae regis, novum Pascha, novae legis, Paschae vetus termina, vetustatem novitas, umbram fugat veritas, noctem lux eliminat. Quod e cena Christus gessit, faciendum hoc expressit in sui memoria. Doctis sacris institutis, panem vinum in salutis consecramus hostiam. Dogmatatur Christianis, quod in carnem transit panis et vinum in sanguinem. Quod nunc obiscat novidies, animos affirmas fides praeter rerum ordinem. Subdivitis speciebus sinis tantum et non rebus latens rex est simile. Carocibus sanguis potus, non est tamen tristus totus sub utraque specie. Possum mente non constitus, non confratus, non divisus interregna accipitur. Sumit unus, sum umile, quam sum iste tantum lele, nec subtusum sumitur. Sumur boni, sudum rari, sorte tamen inaequali, vitae vel interitus. Mors est malis, vita bonis, fide paris sumptionis, quam si dispar exitus. Fato demum sacramento, ne facile sed memento, tantum esse sub framento, quantum toto tegitur. Nulla rei fit scissura, sine totum fit frattura, qua nec status nec statura sinat diminuitur. Ecce panis angelorum, factus cibus viatorum, vere panis filiorum, non mittendus canibus. in figuris praesignatur, cum Isaac immolatur, agnus pascet et poetatur, datur manna patribus. Pone, pastor, panis vere, Iesum nostri miserere, tu nos pasce, nos tuere, tu nos pone fatuitere inter viventium, tu qui cūncta scis et velles, qui nos pacis immortales, tuos ibi commendales, quaereres et sodales ac sanctorum civium. Amen. Alleluia.